Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj ib leeg kho siab kawg nkaus li na, tuaj thaij roob thaij hav rau nej saib na. Tuaj ua si na, tuaj nghỉ mát, mát tshaj plaws li na pem roob no. Tshav ntuj nrig xwb, tiam sis yuav tau hnav tsho loj na, yuav tuaj nghỉ mát, ces tuaj nghỉ mát li no na. Trời rất là mát luôn. Nay phải mặc áo ấm. Đi xe trên này rất là lạnh nhá. Txoj kev tuaj mus puag pem lawm na. Ces nej pom kuv ib pliag hais tias kuv tuaj ho pom kaj siab thiab no. Kuj huab cua xyoob ntoo kaj siab tshaj plaws li na. Tiam sis tu siab hais tias tuaj ib leeg xwb, twb tsis muaj leej twg pab thaij yus thiab. Kho siab tshaj plaws li, yog li yus thiaj li mam rov qab thaij yus, ces kuj tsis muaj kev lom zem pes tsawg na. Yog hais tias muaj ib hnub twg es muaj ib tug tuaj pab thaij duab rau yus thiab, ho tuaj mus ncig pem tej roob no mas ntshe yuav zoo siab kawg nkaus li na. No na, tsob thawj suab nram kuv nraub qaum no yog tsob kuv tab tom yuav thaij rau nej saib na. Sawv daws sib cog saib, kuv yuav thaij cov thawj suab loj tshaj plaws nyob rau lub roob rau peb sawv daws saib na. Ib tsob, ces nyob puag saum no, ob peb tsob nyob puag saum no lawm. Thaij nej saib na. Hnub no tuaj ua si na tsoom phooj ywg, tuaj ib leeg xwb, tuaj pom tej me nroj me tsuag no zoo nkauj kawg nkaus li, kho siab tshaj plaws li na. Yuav coj nej mus saib na, yuav coj nej mus saib tej me xyoob me ntoo. Hnub no tuaj mus nghỉ mát na, ib leeg xwb. Tuaj teb chaws no kho siab tshaj plaws li, muaj tej me xyoob me ntoo zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnub no tsis muaj leej twg tuaj, tuaj ib leeg xwb, kho siab tshaj plaws li. Tsob me nyuam ntoo ntawm no mas zoo nkauj tas zog, qab zoo nkauj tshaj plaws li na. Thaij rau nej saib. Qab zoo nkauj li no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob rau toj roob siab thiab hav zoov loj tshaj plaws na. Ntawm no yog tsob thawj suab uas loj tshaj plaws uas tsam no tseem nyob na, tsis tau muab ntov. Hauv no tuaj na, loj thiab yiag tshaj plaws li, tab sis khoob lawm. Lawv twb tsis muab ntov xwb, txhob yog li ces ntshe lawv twb muab ntov kaw muag tas los sis kaw ua vaj ua tsev tag lawm thiab na. Qhov no puag nrad, puag nram qhov me me dawb lias nrad ces yog ib lub thwj diam na. Lawv cais ib lub thwj diam nrad puag nram nrad. Peb tshaj plaws li na, tuaj rau nej saib kom ze ze. Puag nram no yog ib lub thwj diam na. Lawv cais thwj diam puag nrad. Tig los rau sab tim no, yog peb lub zos Npam Mus na. Zos Npam Mus ces nyob rau qhov no na. Ntim tsob ntoo no lawm, lub zos na, lub zos ntim lawm, lub zos tseem pom zem zuag nyob rau qhov no na. Ntawm no yog zos Npam Mus na. Tuaj pem no, tuaj pem no, dhau qhov no pem ces yog pem Hib Pav lawm, tab sis nws ntim lawm na. Tuaj ib leeg xwb, o, kho siab kawg li. Pom tej me xyoob me ntoo zoo nkauj tshaj plaws li na. Tau ncaim lub teb chaws no mus tau ob peb xyoo no xwb los txog txawv kawg nkaus li lawm. Yuav thaij rau nej saib ua kev lom zem na. Ho na, txiv hmab txiv ntoo zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov no yog ceeb zaib na, rau siav, zoo nkauj tshaj plaws li na. Nyob ntawm yav cav, yog hais tias nyob nram tsev mas yuav cia ua kev lom zem xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li, tuaj rau saum yav cav na, txiv ntoo kawg li thiab. Yog li qhov nej pom no na. Zoo nkauj tiag tiag tej xyoob tej ntoo no. Thaij rau nej saib txoj kev tuaj na, txoj kev tuaj no tuaj mus rau pem roob pem Ev Las Mes na, pem Pus Xais. Pob saum saud, qhov no puag saum roob saud tseem deb kawg nkaus li na. Pob saud mus txoj kev saum toj saud, tas rau pob tim roob Pus Xais laib leb no na. Saum no, mas yog roj teg suab loj loj uas nej twb pom lawm, keev thaij duab na. Roj saum no. Tsob no, tsob no yog tsob thawj suab uas loj tshaj plaws li na, tsob no ces tau muaj neeg thaij duab rau nej pom. Tiam sis hnub no kuv tuaj kuv ntsia pom tsob no zoo nkauj tshaj plaws li na. Saum cov ntsis saum no zoo nkauj tiag tiag, zoo thawj suab. Leej twg ho muaj sij hawm no los ncig tuaj saib na. Saib tej me roob me hav no zoo nkauj tshaj li. Tsis muaj tus hlub yog ib leeg tuaj xwb mas kho siab zim xwb, hnub no kuv tuaj ib leeg xwb. Tsis muaj tus hlub tuaj thiab ces lam tuaj thaij roob thaij hav twb tsis muaj leej twg pab thaij yus thiab. Tuaj tau ntsuag ntsuag no xwb na. Tuaj txoj kev plaub qhov no tuaj puag nram zos na tuaj. Tuaj rau qhov no na, muaj tej roob hav, tej xyoob ntoo zoo nkauj tshaj plaws li qhov nej pom no. Leej twg ho muaj siab cia saum thiab no los tuaj peb ua si na, tuaj nim mab, mab tshaj plaws li na. Ob hnub no nyob nram nroog ces sov tiag tiag lub caij no, tiam sis nyob rau pem no ces mab kawg nkaus li na, tsis sov li, txias tiag tiag li na. Leej twg tuaj nyiam tuaj nim mab ces tuaj na. Kuv tuaj no mas tseem hnav tsho loj xwb no kawg nkaus li na. Pem roob pem no, yog leej twg yuav tuaj nim mab mas tuaj nim mab pem roob no, kuv xav hais tias yog qhov zoo tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li. Thaij li no lawm xwb na, thaij rau nej pom li no lawm xwb. Yuav mus pem peb peb mam rov qab thaij rau nej saib. Pom muaj sij hawm lawm ib leeg xwb ces kuj kho kho siab thiab. Lam thaij ua kev lom zem na, tso rau Facebook nws tau lub cia. Tej thaum kho kho siab no ces ho tau muab los saib. Caij nyoog nws dhau zuj zus mus, txhua yam nws hloov pauv tuaj. Zoo li tej me xyoob me ntoo no nws ntsuab xwb xiab los muaj tej tug nws kuj laus laus tuag mus lawm thiab. Ces ob hnub no txog caij nplooj ntoo hlav, nplooj ntoo twb rov qab ntsuab xwb xiab tuaj lawm. Kab me noog me daum quaj zom zaws xwb, kho siab kawg li. Yog li ces thaij li no rau nej saib lawm xwb na. Muaj sij hawm nej tuaj peb mam li ke tuaj ci nqaij noj thiab, mam li tuaj ci os noj thiab, mam thauj npias ntau tuaj mam haus thiab thiaj lom zem. Cov neeg keev tuaj mus ua si pem lub roob no na. Sawv daws puav leej tuaj mus txog caij noj peb caug los sis yog txog caij so tej ces sawv daws puav leej tuaj mus ua si, tuaj mus ci os noj los tuaj mus haus npias los. Tseem ceeb ces zoo rau cov uas tseem yog hluas nkauj hluas nraug ua si tshaj plaws li na. Txog pem saum roob saum no, nkag kiag pem hav zoov mas txias zias xwb. Ib leeg mus zaum saum ib lub kaum ntoo, sib tham pem mas lom zem tshaj plaws li. Tu siab hais tias yus laus lawm na, tsis muaj tus hlub lawm xwb, yog tseem hluas li nej cov hluas mas tuaj mus ua si pem roob no lom zem tshaj plaws li na. Zaj dab neeg no ces hais xaus li no lawm xwb lauj. Ntshe yuav tau mus hauj lwm ib pliag tso na. Daum dab laug quaj zom zaws xwb. Mam ntsib nej dua lwm zaj video na. Zaj video no thaij los tso tseg li no lawm xwb na. Sawv daws nyob zoo na.